Shalom saudara-saudara sekalian, Shalom, liebe Gemeinde. kita hari ini akan merenungkan satu bagian firman Tuhan, yaitu dari Efesus pasal yang kelima. Die Andacht heute wird entnommen von Epheser 5. Nah, hari ini, minggu ini adalah menurut kalender gereja, ini adalah minggu Okuli ya, Okuli Sunday. Nach dem kirchlichen Kalender ist es bis heute der Okuli-Sonntag. Ya, Okuli ini sudah bisa baca dari Mazmur pasal 25 ayat ke-15 ya. Und in Okuli kann man lesen in Psalm 25, Vers 15. Ya, di situ ada kata pertamanya itu adalah tentang mataku ya. Ini salah satu terjemahan bahasa Inggris. Mine eyes are ever toward the Lord, for he shall pluck my feet out of the net. Salah satu terjemahan bahasa Inggris ya. 25 ayat 15. Denn im Psalm, das kann man lesen im Psalm 25, Vers 15. Und da wird der Vers ist, meine Augen sind stets auf den Herrn gerichtet, dass er meinen Fuß aus dem Netze ziehe. Lalu di dalam ini perenungan firman ini diambil dari Efesus pasal yang kelima. Und die Andacht aus Epheser 5, ayat 1, 2, 8, dan 9. Vers 1, 2, 8 und 9. Sementara Kernaussage core statement dari Okuli Sunday ini adalah tentang pengikutan ya, tentang Nachfolge, discipleship. Und die Kernaussage von Okuli Sonntag ist die Nachfolge. Yaitu bagaimana kita yang mengikut Tuhan, kita melepaskan diri daripada ikatan-ikatan. Wie wir als Nachfolger Christi uns lösen von den Bündnissen oder Fesseln oder Bindungen. Bindungen. Ya termasuk manusia itu ya yang kita mungkin terlalu attach demikian sampai akhirnya bisa menjadi berhala gitu. Dazu gehören auch die zwischenmenschliche Bindungen, die manchmal so stark sind, dass sie zu Götzen werden für uns. Ya, harta milik kita, Besitz, property. Oder Besitz und unser Reichtum. Termasuk juga bahkan Vergangenheit masa lampau kita yang juga bisa mengikat kita. So auch die Vergangenheit, die uns binden kann. Nah, ini biasanya dikaitkan dengan satu ayat di dalam firman Tuhan, yaitu Lukas 9 ayat 62 ya, Lukas pasal 9 ayat yang ke-62. Saya membacakan di dalam bahasa Indonesia di sini. Lukas 9 ayat yang ke-62. Tetapi Yesus berkata, yaitu setiap orang yang siap untuk membajak tetapi menoleh ke belakang tidak layak untuk kerajaan Allah. Und das steht in Verbindung zu dem, was steht in Lukas Evangelium 9, Vers 62. Jesus aber sprach zu ihm, wer seine Hand an den Pflug legt und zurückblicket, ist nicht geschickt um Reiche Gottes. Sekarang kita akan membaca Efesus pasal yang kelima yang tadi kita sudah katakan, ayat 1, 2, 8, dan 9. Lass uns nun Epheserbrief 5, Vers 1, 2, 8 und 9 lesen. Sebab itu jadilah penurut-penurut Allah seperti anak-anak yang kekasih dan hiduplah di dalam kasih sebagaimana Kristus Yesus juga telah mengasihi kamu dan telah menyerahkan dirinya untuk kita sebagai persembahan dan korban yang harum bagi Allah. Lalu kemudian ayat yang ayat yang ke-8 dan 9. Memang dahulu kamu adalah kegelapan tetapi sekarang kamu adalah terang di dalam Tuhan. Sebab itu hiduplah sebagai anak-anak terang. Karena terang hanya berbuahkan kebaikan dan keadilan dan kebenaran. Werdet nun Gottes Nachahmer als geliebte Kinder und wandelt in der Liebe, gleich wie Christus uns geliebt uns und sich selbst für uns gegeben hat als Gabe und Opfer für Gott zu einem angenehmen Geruch. Denn, Vers 8, denn ihr werdet einst Finsternis, nun aber seid ihr Licht in dem Herrn, wandelt als Kinder des Lichts. Die Frucht des Lichtes besteht nämlich in aller Gütigkeit und Gerechtigkeit und Wahrheit. Mari kita masuk di dalam doa. Lasst uns nun beten. Tuhan berkatilah perenungan pada hari ini. Herr, segne die heutige Andacht. Supaya kami bisa mengerti apa yang menjadi kehendak Tuhan bagi kami. Dass wir verstehen, was dein Wille ist für uns. Dan berkati baik hamba-Mu yang menguraikan firman Tuhan, berkati juga untuk Thomas Ignatio yang menerjemahkan.
Segne deinen Knecht, der die Predigt auslegt und segne auch die Übersetzung. Dan berkati juga setiap daripada kami yang mendengarkan supaya sungguh-sungguh kami disegarkan oleh firman Tuhan. Und segne jeden von uns, der zuhört, damit wir erquickt werden in deinem Wort. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa, kami memohon. Im Namen Jesu Christi beten wir und bitten wir. Amin. Amen. Saudara, kalau kita membaca awal daripada pasal 5 di sini ya, ini kata permulaannya dulu sebab itu. Wenn wir hier lesen in Vers 5, beginnt es mit deshalb oder werdet nun. Kalau kita mendengar kalimat seperti ini, ya berarti kita tahu bahwa perikop ini sudah berkaitan dengan perikop sebelumnya. Wir wissen also mit diesem Verbindungswort, dass dieses Kapitel in Verbindung steht mit dem Kapitel davor. Paling sedikit ya saya kita membaca ayat 32, lebih baik lagi kalau kita bisa membaca keseluruhan perikop dari pasal 4 mulai dari ayat 17 sampai dengan 32. Lass uns zumindest noch den letzten Vers 32 lesen. Am besten wäre natürlich von Vers 17 bis 32, Kapitel 4 zu lesen. Nah, kalau kita membaca dalam ayat ke-32, di situ dikatakan, tetapi hendaklah kamu ramah seorang terhadap yang lain, penuh kasih mesra dan saling mengampuni, sebagaimana Allah di dalam Kristus telah mengampuni kamu. Denn hier steht geschrieben, seid aber gegeneinander freundlich, barmherzig, vergebet einander, gleich wie auch Gott in Christus euch vergeben hat. Jadi sebab itu, sebab apa? Ya ini sebab kehidupan yang saling mengampuni, ya sebagaimana kita juga diampuni di dalam Kristus, sebab itu. Also deshalb, weshalb? Denn Gott hat uns in Christus vergeben. Deshalb sollen wir auch so ein Leben leben. Ya, jadi ini nggak bisa dipisahkan ya, kehidupan di dalam kuasa pengampunan Tuhan, lalu terus kemudian disambung dengan menjadi penurut-penurut Allah. Also kann man das nicht trennen, das Leben unter der Macht der Vergebung Christi und unser Leben als Nachfolger Gottes. So, waktu kita membaca ini ya penurut-penurut Allah ini setidaknya di dalam bahasa Indonesia ya, saya agak sedikit ada perbedaan misalnya di dalam ya dibandingkan dengan terjemahan Jerman atau terjemahan bahasa Inggris. Wenn wir jetzt über die Nachfolger lesen, gibt es eine kleine Unterscheidung, also einen kleinen Unterschied in der Übersetzung im Indonesischen zu den Deutschen oder Englischen. Ya, bahasa Indonesia itu pakai penurut-penurut. Nah, itu kalau diterjemahkan literally jadi apa ya, saya di dalam bahasa Inggrisnya pakai imitators. Di dalam bahasa Jerman kan pakai istilah Nachamer ya, jadi Nachahmung. Nachahmung ya ini imitatio basically ya, tapi Indonesia lebih tertarik pakai istilah penurut-penurut. Denn im Indonesischen benutzen wir das Wort penurut und im Deutschen wird es eher übersetzt zur Nachahmer oder Imitatio. Penurut apa ya, Thomas bahasa Jerman ya, boleh juga sih dicari Nachahmer, ini. Ya. Ya itu malah ini. Maksudnya begini saya, kalau dalam bahasa Jerman kan pakai istilah peneladan gitu ya, imitator gitu. Bahasa Indonesia ini pakai istilah penurut ya. Penurut itu ya ini ya apa, docile, obedience, ini apa, penurut lah maksudnya, taat gitu ya, orang-orang yang apa ini submit dan sebagainya, lebih ke sana ya. Ja, im Indonesischen, also das Wort penurut, das sagt eigentlich eher, dass man etwas, also diejenigen, die gehorchen, also es geht eher darum, dass man einer höheren Position gehorcht. Ya tentu saja konsep seperti ini nggak salah ya. Memang kita juga diminta untuk submit, untuk obey, gehorchen dan sebagainya. Natürlich ist dieses Konzept auch nicht verkehrt, denn in der Nachfolger wird auch von uns gefordert, dass wir gehorchen. Tapi ada sedikit nuans ya, saya memberikan certain space, orang itu bisa salah mengerti dengan istilah ini ya, apa penurut ini ya, seperti kayak seolah-olah nggak boleh ada question ask gitu ya, always yes, dan ya gitu, nggak boleh ada keraguan dan sebagainya. Und doch gibt es eine gewisse Nuance in dem Wort gehorchen, dass es kein Raum gegeben wird für Fragen zu stellen, dass man halt blind etwas gehorcht. Tapi yang dimaksud di sini sebetulnya adalah peneladan ya, imitators of God. Aber was hier gemeint ist, ist mehr die Nachahmung oder die Nachahmer Gottes. Menarik, Zoe, ayat 1 ini di ayat 1b-nya dikatakan seperti anak-anak yang kekasih. Berarti ini dianggap sebagai satu keluarga ya, keluarga Allah bahkan.
Und interessant steht hier, dass wir das tun als geliebte Kinder, also die Beschreibung als Familie Gottes. Nah, coba pengertian family di dalam Alkitab itu ya, maksudnya apa sih sebetulnya itu? Und wofür steht dieser Begriff Familie eigentlich in der Bibel? Nah, ini bahkan juga sejak di dalam Perjanjian Lama ya sudah ada konsep seperti ini. Misalnya konsep seperti the House of David gitu misalnya ya, apa ini bait Daud gitu ya misalnya ya. Ini the House of David itu artinya apa gitu? Auch im Alten Testament gibt es das gleiche Konzept, denn da steht oft geschrieben, das Haus Davids. Was versteht man denn darunter? Nah, so konsep family ini bukan hanya artinya ada ikatan darah dan daging gitu. Das Konzept Familie bedeutet nicht nur, dass man im Fleisch und Blute verbunden ist, Tetapi terutama yaitu di dalam satu keluarga itu boleh di-expect ada certain resemblance ya. Ini satu keluarga itu menghidupi story atau naratif yang sama. sondern dass man erwarten kann, dass es eine gewisse Ähnlichkeit gibt, denn in einer Familie erlebt man die gleichen Geschichten im Leben. Maka sangat tepat waktu di sini dikaitkan ini konsep keluarga Allah ya dikaitkan dengan menjadi imitators of God. Und so ist es hier sehr zutreffend, dass man sagt, dass man Gottes Nachahmer sind, indem man die Familie Gottes ist. Karena memang kalau kita adalah anak-anak Allah ya seharusnya kita ada certain resemblance, kita ini imitating God our Father. Denn wenn wir wahrhaftig Gottes Kinder sind, muss es eine Ähnlichkeit geben zwischen uns und Gott, denn wir nachahmen Gott. Also istilah imitating God ini sebetulnya agak jarang ya, bahkan juga di dalam Alkitab gitu. Und dieser Begriff nachahmen, also Gott nachzuahmen, kommt nicht so oft vor in der Bibel. Yang lebih common ya, misalnya meneladani orang-orang kudus itu ada seperti Paulus mengatakan teladanilah aku itu ada ya. Oft wird dieser Begriff eher benutzt, Heilige nachzuahmen, wie Paulus sagt, nahme mir nach oder nahme mich nach. Ya, dan tentu saja di dalam konsep Paulus ya pada intinya itu adalah peneladanan akan Kristus ya. Ini meneladani Kristus yang ini juga common konsep seperti ini. Und auch im Paulus-Konzept geht es natürlich darum, ihm nachzuahmen, indem er Christus nachahmt. Also das ist dieses Konzept, was oft vorkommt in der Bibel. Tapi waktu kita bicara tentang meneladani Allah, ini bisa ada certain bahaya ya, soalnya kalau orang salah menafsir itu. Aber Gott nachzuahmen könnte gefährlich sein, wenn man das falsch interpretiert. Ya, maksudnya apa gitu? Mau menjadi seperti Allah, bukankah itu cerita kejatuhan yang dicatat di dalam Kejadian pasal 3? Manusia mau menjadi seperti Allah gitu. Ist das nicht gerade die Gefahr, Gott nachzuahmen, also wie Gott werden zu wollen? Das ist doch der Grund, warum man im 1. Mose die Menschen in Sünde gefallen sind. Yaitu manusia ingin menjadi maha kuasa seperti Allah, maha tahu seperti Allah, akhirnya bukan menjadi maha kuasa dan maha tahu, tapi akhirnya jatuh ke dalam dosa. Denn das ist doch gerade der Grund, dass der Mensch allmächtig sein wollte und allwissend sein wollte wie Gott. Und gerade das haben sie nicht erreicht, stattdessen sind sie in Sünde gefallen. Karena itu saudara, kita perlu mengerti apa artinya meneladani Allah di sini ya, di dalam arti apa ini kita imitators of God ini. Deshalb müssen wir verstehen, in welchem Sinne sollen wir Gott nachahmen und ihn imitieren. Menarik ya kalau sudah membaca extra biblical source ya, ini misalnya ini tulisan dari Philo yang di dalamnya itu mengutip Plato ya, ada konsep yang mirip ya. Und interessanterweise, wenn man außerbiblische Quellen liest, lesen wir das ähnliche Konzept auch in Philo und die Schriften von Plato zitiert. Ya di situ ya kita nggak bicara negatifnya, so ya kita melihat di dalam perspektif positifnya saja gitu. Und wir wollen jetzt nicht die negativen Seite davon ansprechen, sondern die positiven Facetten. Jadi di sini dikatakan menjadi seperti Allah itu terutama adalah di dalam arti bagaimana manusia itu become just and holy, become righteous and holy. Und die sagen, wie Gott zu werden, hier ist in dem Sinne, dass wir so gerecht und so heilig werden, wie Gott gerecht und heilig ist.
coba bayangkan ya, ini bukan Alkitab, tapi konsepnya sudah sangat dekat dengan Alkitab. Gitu. Man kann sich gut vorstellen, dass das noch nicht mal die Bibel ist und das Konzept ist so nah an der Bibel doch. Maka kita bisa melihat di sini memang di dalam filsafat ini ada certain ambivalen ya. Di satu sisi pasti ada pengaruh dosa, kerusakan ini ya, kerusakan manusia. Tapi di sisi yang lain ada anugerah umum ya, sehingga bisa ada certain resemblance bahkan dengan Alkitab itu. Und so sehen wir die Ambivalenz in der Philosophie, dass einerseits gibt es die Sünde und die Korruptheit von der Sünde, andererseits gibt es aber die allgemeine Gnade, die auch ein bisschen Offenbarung offenbart. Kita bahkan bisa assume saya bahwa penulis daripada surat Efesus ini ya sangat mungkin dia familiar dengan tradisi yang tradisi yang berasal dari Philo ini. Und wir können sogar annehmen, dass der Schriftsteller von Epheserbrief hier den Schriften von der Philosophie bekannt ist. Ya tentu saja kita dari perspektif Kristen kita akan mengatakan manusia nggak mungkin become just, righteous and holy itu tanpa Kristus ya. Natürlich sagen wir als Christen, dass der Mensch nicht ohne Gott, nicht ohne Christus so gerecht und heilig werden kann wie Gott. Karena kita ini adalah manusia yang sudah jatuh ke dalam dosa, kita ini unrighteous. Hanya waktu kita percaya kepada Yesus Kristus, righteousness Kristus itu diberikan, ditransfer, ini menjadi righteousness kita. Denn wir sind Menschen, die in Sünde gefallen sind. Und nur wenn wir in Christus glauben, werden die Gerechtigkeit und die Heiligkeit zu uns weitergegeben durch Christus. Ya, jelas di dalam hal ini pasti ada perbedaan ya, di mana kekristenan menyajikan kontennya yang sebetulnya kita nggak bisa dapatkan di dalam filsafat itu tadi. Selbstverständlich gibt es hier den Unterschied, weil Christus uns diesen Inhalt gibt, den man in der Philosophie nicht finden kann. Tetapi di sini waktu kita membaca ya penekanannya memang di sini bukan tentang apa ya, nggak salah sih bicara tentang righteousness, nanti di dalam ayat yang di belakang tadi ya, ini apa ayat yang ke-9 itu memang ada righteous ya, ada righteousness. Tapi di sini di dalam ayat 1 dan 2 di sini ditekankan adalah kasih ya. So ini bicara tentang sebelumnya forgiving, kindness, love gitu. Und natürlich können wir auch über Gerechtigkeit sprechen, das werden wir sogar auch tun nachher in Vers 9. Aber hier in Vers 1 geht es um die Liebe, um in der Vergebung und Barmherzigkeit. Ya, kasih itu nggak bisa dipisahkan dari hidup yang saling mengampuni ya. Denn die Liebe kann man nicht trennen von dem Leben, wo man sich gegenseitig vergibt. Ini bahkan ini saya kasih itu diuji sampai kepada apa ya, ini sampai kepada kita bisa mengampuni, terutama juga mengampuni musuh ya, ini yang paling jauh. Denn die Liebe wird gerade dann in Prüfung gestellt, soweit, wenn man die Fähigkeit hat, zu vergeben, besonders die Feinde zu vergeben. Tapi sekali lagi ini bukan apa ini saya bukan kekuatan kita ya, tapi sebagaimana Kristus Yesus juga telah mengasihi kita, telah mengampuni kita juga. Und nochmals ist es doch nicht von unserer eigenen Kraft, sondern wir tun das, indem Christus uns vergeben hat und Christus uns die Macht, die Kraft dazu gibt. Jadi kita melihat di dalam ayat yang ke-1 ini maksudnya menjadi penurut-penurut Allah atau imitators of God. Itu di belakangnya ya, itu ada yang mendahului, yaitu apa saya? Yaitu tindakan Allah di dalam mengampuni kita. Also lesen wir hier, dass wir Nachahmer Gottes werden können. Das geht daraus, dass Gott den ersten Schritt gemacht hat, dass er uns vergeben hat und geliebt hat. Tapi kemudian kita membaca di ini ya, ayat yang kedua nih, ada juga sesuatu yang follows ya, sesuatu yang mengikuti, yaitu apa? Yang mengikuti di sini adalah ya seharusnya kita ini hidup di dalam kasih sebagaimana Kristus Yesus juga telah mengasihi kita. Und daraus folgt in Vers 2, was von uns gefordert ist, dass auch wir wandeln in Liebe, so wie Christus uns geliebt hat. Jadi konsep menjadi penurut Allah ini bukan sesuatu yang abstrak, tapi sesuatu yang sangat konkret ya, sangat
sangat apa ini ya, sesuatu yang di dalam pertolongan anugerah Tuhan itu sangat livable. Also das Konzept, Gottes Nachahmer zu werden, ist nicht etwas, was abstrakt ist, sondern etwas Reales, was man tatsächlich leben kann. Jadi kita bebas daripada tafsiran yang keliru, misalnya menjadi seperti Allah yang maha kuasa atau maha tahu, bukan itu maksudnya. Tapi hidup di dalam kasih seperti Allah juga adalah kasih. Also sind wir erlöst von den falschen Interpretationen, die sagen, Gottes Nachahmer zu werden, ist halt allwissend und allmächtig wie Gott zu sein. Nein, es geht darum, in Liebe zu leben, wie Gott uns geliebt hat. Dan saudara perhatikan di dalam ini ya, di dalam ayat kedua di situ kasih Kristus itu dinyatakan secara konkret juga dengan dia menyerahkan dirinya untuk kita sebagai persembahan dan korban yang harum bagi Allah. Und in Vers 2 lesen wir, dass die Liebe Christi zu uns sehr konkret wurde, indem er uns gegeben hat als Opfer vor Gott. Saudara, kita sebagai orang Kristen, kita bisa saja bicara banyak hal tentang kasih, ya, tapi ini bisa menjadi satu perkataan yang klise. Natürlich können wir als Christen viel über Liebe sprechen, aber das kann auch schnell ein Klischee werden, was wir besprechen. Tapi kalau sudah membaca di sini kasih itu apa? Saudara, kasih itu maksudnya adalah penyerahan diri yang total. Und hier lesen wir doch, dass was Liebe ist, sich komplett hinzugeben. Nah, ini kita mau kaitkan dengan message Kernaussage, apa ini core message dari Oculi Sunday hari ini ya. Und das setzen wir in Verbindung in der Kernaussage des Oculi Sonntags heute. Yaitu kan bicara tentang Nachfolge, bicara tentang pengikutan, bicara tentang discipleship di sini, saudara. Denn hier geht es um Nachfolge, um Jünger Christi zu sein. Sekali lagi ya, tadi saudara membacakan ayat Lukas pasal 9:62 ya. Denn wir hatten vorher schon gelesen Lukas 9, Vers 62. Yaitu bicara tentang apa, saudara? Ya, bicara tentang total Hingabe ya. Ini bicara tentang total surrender gitu. Ini bicara tentang penyerahan diri yang sepenuhnya. Und da steht geschrieben, da geht es darum, um diese komplette Hingabe, ganz Gott hinzugeben. Berarti di sini Kristus itu menjadi sentral di dalam kehidupan kita, bukan menjadi salah satu dari arah hati kita, bukan, tapi dia menjadi satu-satunya fokus di dalam kehidupan kita. Und so wird Christus zum Fokus, zum Zentral unserem Leben, nicht einer von mehreren Punkten in unser Leben, sondern den Fokuspunkt unseres Lebens. Nah, saudara membaca di dalam Injil waktu Yesus berinkarnasi, dia ada di dunia, dia juga ada fokus ya, dia datang untuk menebus manusia yang berdosa. Denn wir lesen auch im Evangelium, wie Christus Mensch wurde, hat er auch einen Fokus in seinem Leben, nämlich die Menschen zu erlösen. Dia tidak memberikan dirinya itu didistract ya, ini dialihkan perhatian geleng dengan berbagai macam fasilitas kesenangan yang ada di dalam dunia, tidak. Er ließ sich nicht ablenken von Facilitäten und Gelüsten der Leben. Maksudnya kita percaya gereja itu ada masa depannya, ya, kalau orang-orang itu sungguh-sungguh ada penyerahan diri yang total seperti ini ya. Und wir glauben, dass die Kirche auch eine Zukunft haben, wenn die Menschen sich so hingeben in der Kirche. Tapi sayang kalau yang terjadi adalah manusia banyak kecurigaan terhadap gereja. Aber leider ist es so, dass die Menschen stattdessen viel Zweifel haben an die Kirche. Mungkin gereja juga ada kebersalahan, nggak betul-betul menyatakan kehidupan yang sungguh-sungguh menjalani cerita Injil ya, sehingga menimbulkan kecurigaan seperti itu. Die Kirche macht auch viele Fehler, dass statt das Leben im Evangelium, das wahre Leben zu zeigen, dass sie viele Fehler macht und so die ganzen Zweifel aufkommen lassen in den Menschen. Gereja masih ada keberanian untuk menyuarakan kebenaran, even itu ya politically incorrect misalnya ya, tetap harus ada keberanian. Denn die Kirche muss den Mut haben, die Wahrheit zur Offenbarung, auch wenn es vielleicht politisch inkorrekt ist, muss es die Mut haben, die Wahrheit auszusprechen. Karena gereja itu memperoleh kebebasan yang diterimanya dari Kristus, dia bebas untuk menyatakan kebenaran.
Denn die Kirche hat diese Freiheit bekommen von Christus. Sie hat die Freiheit, die Wahrheit zu sagen. Tapi sekali lagi saya waktu gereja mulai terus kemudian ya mencoba untuk menyenangkan agenda-agenda politik atau menyenangkan keinginan manusia ya secara keseluruhan. Di situ kita nggak bisa bicara tentang total Hingabe, kita nggak bisa bicara tentang total surrender lagi. Doch wenn die Kirche stattdessen beginnt, politische Agenden zu erfüllen und die Wünsche der Menschen zu entsprechen, so können wir nicht sagen, dass die Kirche sich total hingibt. Sudah melihat kehidupan Kristus ya, waktu dia berada di dalam dunia, ya how politically incorrect dia, ya. Ini bukan cuma politically incorrect, tapi juga bahkan religiously incorrect ya. Wir sehen nämlich im Leben von Christus, das aufgeschrieben wurde in der Bibel, wie politisch inkorrekt sein Leben war, sogar wie religiös inkorrekt das war, was er getan hat. Ya, ini tentu saja bukan dimengerti dalam pengertian ya memang memang dasarnya Yesus tuh suka tukang kritik gitu misalnya. Ini bukan bicara tentang tukang kritik, saya bukan. Das heißt nicht, weil ja Jesus sowieso immer gerne kritisiert, das ist es nicht. Tapi dalam pengertian dia ada keberanian ya, dia menyatakan apa yang Bapa itu mau katakan kepada umat Israel melalui Kristus. Sondern dass er diesen Mut hat, er kann weitergeben und aussprechen, was der Vater dem Volke Israel sagen will. Menyerahkan diri, apa lagi artinya saya menyerahkan diri? Was bedeutet es, sich hinzugeben? Saudara bisa melihat juga di dalam bagian ini saya ada pengorbanan gitu, di dalam penyerahan diri selalu ada pengorbanan. Das sehen wir auch hier, dass in der Hingabe eine Aufopferung ist. Ya, saya orang yang kehidupannya itu nggak mau dipecah-pecahkan ya, dia terus mau utuh, bahkan dia terus mau memperhatikan apa keuntungannya sendiri. Dia sulit saya di dalam hal ini ya untuk menjadi penurut-penurut Allah. Denn jemand, der nicht bereit ist, dass er aufgebrochen wird, sich Leute geteilt wird, der sogar, dem es wichtig ist, nach eigenen Vorteilen zu suchen, diese Leute sind nicht bereit, Gottes Nachfolger zu sein. Saudara, kehidupan kita itu sesungguhnya ada di dalam pemeliharaan Tuhan, dan Tuhan tuh nggak pernah gagal memelihara kehidupan saudara dan saya. Denn unser Leben ist wahrhaftig in Gottes Fürsorge und Gott ist versagt nicht, für uns fürzusorgen. Ini seharusnya mendorong kita untuk lebih lagi mempersembahkan diri kita sepenuhnya. Ya. Und das sollte uns eigentlich noch mehr motivieren, uns komplett hinzugeben. Sekali lagi saya, orang yang adalah true imitators of God itu adalah orang yang seperti Kristus, dia mempersembahkan hidupnya bagi Allah. Also nochmal, jemand, der wahrhaftig Gottes Nachahmer ist jemand, der sich gänzlich ihm hingeben kann. Lalu mulai dari ayat yang ketiga yang kita nggak baca ya, di situ mulai berbagai macam daftar apa ini vices ya, apa ini apa kelaliman, lawan katanya Tugend ya, ini apa list of vices di sini mulai 3, 4, 5. Und ab Vers 3, 4, 5 sehen wir hier eine Liste von schlechten Taten, also das Gegensatz von Tugenden. Ya, saudara bisa membacanya sendiri sampai dengan ayat ke-7, tapi yang kita baca tadi adalah kita lompat kepada ayat ke-8 ya. Man kann es hier selber lesen bis Vers 7. Wir überspringen dies aber und lesen wieder ab Vers 8. Penulis Efesus ini mengatakan bahwa kehidupan yang demikian itu adalah kegelapan. Hier schreibt der Verfasser von Epheserbrief, dass das ein Leben im Finsternis war. Dan bagi penulis surat Efesus ini sebetulnya sudah di belakang ya, sudah lewat gitu. Und für den Verfasser von dem Epheserbrief ist es ein Leben, das bereits hinter uns ist. Mengapa? Karena ada kepercayaan daripada penulis Efesus ini bahwa ya jemaat Efesus ini sudah mengalami pertobatan yang sejati di dalam Kristus. Warum? Weil der Verfasser von Epheserbrief diesen Glauben auch hat, dieses Vertrauen, dass die Gemeinde in Ephesus bereits Christus angenommen haben. Also ini saudara perhatikan ya, penulis Efesus ini melihat kehidupan masa lampau ini ya
harus menjadi bagian daripada masa lampau. Kita harus melihat ke depan gitu. Und wir sehen also ganz genau, dass der Verfasser von Epheserbrief sieht, dass das Leben hinter uns halt hinter uns sein soll und da bleiben soll und wir halt in die Zukunft schauen sollen. Tadi kita mengatakan sekali lagi ya, kita ini kan ayat khotbah untuk Okulisande dengan Kernaussage tentang Nachfolge, Total Hingabe dan sebagainya. Wir kommen nochmal zurück in die Kernaussage des Okuli-Sonntags, nämlich die Nachfolge. Dan tadi kita mengatakan yang bisa menghalangi Nachfolge, yang bisa menghalangi pengikutan itu adalah karena kita masih ini ya apa stecken geblieben, kita masih di belakang dengan Vergangenheit kita, dengan masa lampau kita yang kita nggak bisa move on ke depan ya. Und wir haben gesagt, dass das, was diese Nachfolge verhindern kann, ist, dass wir immer noch stecken bleiben in unserer Vergangenheit, dass wir das nicht hinter uns lassen können. Mari saudara kita menutup masa lampau kita yang gelap itu ya bersama dengan Tuhan gitu. Aber lass uns unsere finstere Vergangenheit abschließen in Gott. Kita jangan terus kemudian suka membangkitkan ya ini cerita-cerita yang akhirnya mendiscourage kita sendiri gitu, membuat kita jadi entmutig, jadi nggak ada kekuatan lagi untuk mengikut Tuhan gitu. Wir sollen nicht diese alten Geschichten aufkommen lassen, die uns entmutigen, Gott nachzufolgen. Nah ini tentu saja bukan berarti bahwa saudara nggak boleh melihat ke belakang. Agustinus misalnya dia juga melihat ke belakang, tapi dia melihat ke belakang in the light of God's grace ya. Dia melihatnya itu dalam perspektif anugerah Allah yang senantiasa cukup. Das bedeutet nicht, dass man gar nicht nach hinten schauen darf. Nämlich Augustin selbst schaut auch manchmal nach hinten, doch er tut das im Lichte der Gnade Gottes. Tapi yang menjadi maksud daripada penulis Efesus ini adalah bahwa kita mesti melihat kehidupan kita sekarang ini sebagai orang-orang yang hidup di dalam terang, di dalam Tuhan, ya, sebagai terang di dalam Tuhan. Aber was der Verfasser von Epheserbrief schreibt, ist, dass wir unser jetziges Leben sehen sollen in dem Licht des Herrn, die im Lichte wandeln. Ya, jadi kita ini bukan kita ini bukan tarik menarik antara kuda hitam, kuda putih begitu ya, seperti kayak di dalam Manichaeist belief itu, bukan. Es geht hier nicht darum, Zerrung zwischen den schwarzen Pferd und den weißen Pferd wie in manitäistischen Glauben. Ya, atau tarik menarik antara gelap dan terang dan gelap yang sama-sama punya keberadaan gitu misalnya, bukan itu saya. Oder eine Spannung zwischen dem Hellen und dem Dunklen und dem Guten und dem Schlechten, die beide die gleiche Kraft haben in unser Leben. Nein. Tetapi penulis daripada Efesus melihatnya ini kegelapan ini sudah bagian masa lampaumu, ini sudah lewat. Sekarang kamu adalah terang di dalam Tuhan. Aber der Verfasser von Epheserbrief sieht, dass die Finsternis halt hinter uns ist und wir nun Kinder des Lichts sind. Jadi ini aspek zeitliche Aspek ini ya, timely Aspek ini penting sekali ya saya untuk konsep Efesus. Also sehen wir, dass dieses zeitliche Aspekt sehr wichtig ist für den Epheserbrief. Ya, kita bukan adalah orang-orang yang nggak berdosa, kita bukan adalah orang-orang yang nggak pernah tahu itu apa artinya kegelapan gitu ya. Kita memang pernah ada di sana, tapi kehidupan itu sudah di belakang kita. Es ist nicht so, dass wir unsündig sind oder dass wir unschuldig waren. Wir wissen schon, was Sünde ist und was Schuld ist, aber das haben wir schon hinter uns gelassen. Nah, sekarang ini adalah waktunya ya, di mana kita boleh menikmati apa artinya menjadi terang di dalam Tuhan. Jetzt ist es die Zeit, wo wir genießen können, was es bedeutet, im Lichte zu sein und zu wandeln. Perhatikan saudara di dalam Efesus ini bukan cuma dikatakan bahwa kita misalnya ini ya hidup di dalam terang gitu. Enggak salah saudara mengatakan hidup di dalam terang, tapi di sini dikatakan kita adalah terang, kita adalah terang ya. Und interessant ist hier, dass es hier nicht nur steht, im Licht zu leben, sondern dass wir das Licht sind. Atau di dalam ayat yang ayat 8 yang terakhir kita disebut sebagai anak-anak terang, Kinder des Lichtes ya di sini. Kinder des Lichts. Oder noch am Ende Vers 8 steht es sogar, dass wir Kinder des Lichtes sind.
Saudara, ini adalah satu dorongan, satu encouragement sekali lagi ya, hidup di dalam terang. Das ist eine Ermutigung für uns nochmal, im Licht zu leben. Ya, dan kita sendiri identitasnya adalah terang. Denn das Licht ist unsere Identität. Nah, tentu saja ini dalam pengertian derivatif, bukan kita adalah terang itu sendiri, tapi kita ini terang bersama dengan Kristus ya, tentu saja. Natürlich bedeutet das Derivativ, also dass wir nicht das Licht selber sind, sondern wir im Lichte sind, in Gottes Licht. Lalu saudara, ini sama seperti tadi ya, waktu kita bicara tentang kasih itu bukan menjadi sesuatu yang abstrak. Di sini juga waktu kita bicara tentang terang, ini pun juga bukan sesuatu yang abstrak. Und das Gleiche auch hier, als wir über Liebe gesprochen haben, war das nichts Abstraktes. Auch das Licht ist nichts Abstraktes in unser Leben. Sudah membaca dalam ayat 9 ya, ini adalah ayat yang terakhir yang tadi kita baca. Di sini dikatakan karena terang hanya berbuahkan ya, pertama kebaikan, kedua keadilan, lalu ketiga kebenaran. 3 hal ini ya, Saudara. Denn das lesen wir in Vers 9, dass die Frucht des Lichtes besteht in der Gütigkeit, Gerechtigkeit und Wahrheit, diese 3 Sachen. Saudara, kita ingin membahas ini ya, saya bahas dari yang terakhir dulu, yaitu Wahrheit atau truth. Lass uns darüber sprechen. Ich fange an mit dem Punkt Wahrheit. So, kalau membaca, mengontraskan dengan Efesus pasal yang keempat ya, Efesus yang pasal keempat ayat 18, di situ dikatakan, saya baca di sini, dan pengertian yang gelap jauh dari hidup persekutuan dengan Allah, karena kebodohan yang ada di dalam mereka dan karena kedegilan hati mereka. Und da lese ich von Epheserbrief 4, Vers 18, deren Verstand verfinstert ist und die entfremdet sind dem Leben Gottes wegen der Unwissenheit, die in ihrem Leben ist, wegen der Verhärtung ihres Herzens. Ya, ada ini ya, kebodohan ya, ignorance ya, Unwissenheit. Also dieses Wort Unwissenheit ganz besonders. Ya, ini kontras ya dengan truth yang dikatakan sebagai buah terang. Ein großer Kontrast zu der Wahrheit, dass das die Frucht des Lichtes ist. Saudara, orang yang identitasnya adalah terang bersama dengan Kristus, ya, dia mengenal kebenaran, dia memiliki true knowledge. Denn Menschen, die die Identität des Lichtes haben, die haben diese Wahrheit, diese wahre Wissen. Ya, lawan katanya apa, Saudara? Lawan katanya itu tadi ya, Unwissenheit, ignorance tadi ya, bisa juga di dalam pengertian yang lain kepalsuan ya, ini apa, dusta gitu. Und das Gegenwort dazu ist gerade diese Unwissenheit oder Ignoranz oder sogar Lügen. Ya, dan manusia memang sepertinya di dalam kegelapan itu lebih mencintai kebohongan, Saudara. Und Menschen in Finsternis scheinbar lieben die auch die Lügen mehr als die Wahrheit. Manusia menolak kalau dikatakan bahwa dia adalah orang yang berdosa. Buat dia nggak enak ini mendengar kalimat seperti ini. Die Menschen lehnen ab die Tatsache, dass sie Sünder sind. Das ist eine Tatsache, die ihnen nicht gefällt. Mungkin manusia masih bisa menerima kalau dikatakan ya manusia adalah makhluk yang punya kelemahan. Oh, oke lah punya kelemahan. Siapa yang nggak punya kelemahan gitu ya? Vielleicht können Menschen noch akzeptieren, wenn man sagt, ja, der Mensch hat Schwäche. Okay, wer hat keine Schwächen? Das kann man noch akzeptieren. Karena waktu kita bicara tentang Schwäche, waktu kita bicara tentang weakness, ya kita harus bicara fair juga dong. Saya memang punya kelemahan, tapi saya punya kelebihan juga kan? Denn wenn man über Schwäche spricht, dann sagt man, ja, das ist fair, aber jeder hat eine Schwäche, aber ich habe auch trotzdem Stärken. Tapi kalau kita bicara tentang manusia itu berdosa, itu ya kita nggak bisa bilang ya tapi saya ada kesalehan juga kan. Gak nyambung saya ngomong seperti ini ya. Kayaknya nggak ada sih orang bicara seperti itu. Aber wenn man sagt, dass der Mensch sündig ist, dann können Sie nicht noch sagen, ja, aber ich habe ja trotzdem Güte und Tugend. Das passt dann nicht mehr zusammen. Waktu disebutkan manusia itu berdosa, itu sebetulnya membicarakan truth ya. Tapi manusia sulit untuk menerima itu. Denn dass der Mensch Sünder ist, das ist eine Tatsache, aber eine Tatsache, die der Mensch nicht akzeptieren will. So, kecuali kita mengakui keadaan kita, kebenaran itu ya, kita nggak betul-betul bisa mengerti apa artinya kasih Allah.
Nur wenn wir diese Tatsache akzeptieren, wenn wir das nicht tun, können wir nicht die Liebe Gottes verstehen. Justru kasih Allah itu dinyatakan bagi orang-orang yang berdosa seperti ini. Denn die Liebe Gottes wird gerade denen offenbart, die diese Tatsache akzeptieren. Jadi manusia adalah orang berdosa. Ini bukan kata terakhir itu. Ini sebetulnya mau membawa kepada good news ya, yaitu bahwa Yesus Kristus mati untuk orang berdosa. Denn dass der Mensch Sünder ist, das ist nicht die letzte Aussage, denn das führt dazu zu Christus, der die Menschen erlöst. Dan Kristus yang sama membawa kita ke dalam kehidupan yang saling mengampuni. Und das ist der gleiche Christus, der uns in dem Leben bringt, wo man sich gegenseitig vergibt. Kedua, saya ini bicara tentang justice atau righteousness ya, keadilan. Der zweite Punkt hier ist die Gerechtigkeit. Saudara kita tadi mendengar ini ya, Philo itu ya, Philo sendiri bicara tentang just and holy ya, waktu bicara tentang apa artinya menjadi seperti Allah. Wir hatten vorher gesprochen, wie Philo gesprochen hat, wie Gott zu werden in der Gerechtigkeit und Heiligkeit. Tapi apa artinya saya waktu dikatakan di sini buah terang itu adalah keadilan? Aber was bedeutet es hier, dass die Frucht des Lichtes die Gerechtigkeit ist? Sama saya, yaitu dalam arti bahwa pertama kita mesti terlebih dahulu menyadari bahwa kita ini adalah orang yang tidak benar. Kita ini adalah orang yang unrighteous. Das ist auch hier das Gleiche, dass man erst die Erkenntnis haben muss, dass wir nicht gerecht sind. Hanya orang yang mengaku bahwa dia itu ungerecht, ya, dia bisa mengerti, dia bisa percaya kepada Yesus Kristus, ya, Gerechtigkeit yang sempurna itu. Dan ketika dia percaya Gerechtigkeit Kristus itu kemudian diperhitungkan bagi kita. Denn auch hier nur derjenige, der das ansieht, dass er ungerecht ist, der kann an Christus glauben, an der Gerechtigkeit selbst. Und die Gerechtigkeit in Christus wird dem dann übergeben. Lalu setelah kita berjalan bersama dengan Kristus, sang keadilan kebenaran itu, und wenn wir in Christus wandeln und mit ihm wandeln, der die Gerechtigkeit ist, ya, kita bukan hanya di declared righteous, tapi kita juga akan di made righteous. Kita akan dikuduskan. Werden wir nicht nur als gerecht deklariert, gerecht gesprochen, sondern wir werden auch gerecht in unserem Leben. Diese Gerechtigkeit wird in uns gegeben. Ya, dan kita akhirnya diproses, dibentuk, ya, dikuduskan menjadi orang yang semakin lama semakin adil dan semakin benar. Itu namanya made righteous. Ya. Und so werden wir gerecht gemacht, indem wir nach und nach mehr und mehr gerecht werden und geheiligt werden. Apa artinya, saya? Ya, ini kontras dengan narasi dunia. Dunia ini memihak, ya, saya. Und das ist ein großer Kontrast zu der Narration der Welt, denn die Welt wählt seine Seiten. Ya, memihak kepada yang powerful, memihak kepada yang kaya, memihak kepada yang menguntungkan, memihak kepada yang besar dan sebagainya. Denn die Welt steht auf der Seite des Mächtigen, auf der Seite des Reichen, auf der Seite, der mehr Vorteile bringt und so weiter und so fort. Tetapi saya kalau melihat narasi kerajaan Allah ini justru terbalik, ya. Aber die Narration des Reiches Gottes ist gerade umgekehrt von dem. Yesus itu dekat dengan orang-orang yang kecil. Jesus ist nahe zu dem, der klein ist. Ya, orang yang biasa-biasa saja, bukan orang yang luar biasa. Jesus ist nahe zu dem, der normal ist, also nicht jemand, der besonders ist in etwas. Yesus dekat dengan orang-orang berdosa. Jesus ist nahe zu dem, der Sünder ist. Maka komunitas Kristen, gereja juga dipanggil untuk mengikuti ini narasi kerajaan Allah. Ya, ini imitators of God. Und so wird auch die Kirche und die Kommunität der Christen aufgefordert, in Gott dieses nachzuahmen. Yang ketiga, ini terang juga berbuahkan kebaikan. Und
dritter Punkt, dass das Licht auch die Frucht bringt der Gütigkeit. So ini Gütigkeit atau kebaikan ya, ini good ya, lawan katanya itu adalah evil ya. Und das Gegenwort von Gütigkeit oder das Gegenwort von Gut ist das Böse. Ya, so ya, dunia ini dipenuhi dengan kejahatan yang tidak ada habis-habisnya. Und die Welt ist gefüllt von diesen Bösen ohne Ende. Kadang-kadang kita bisa melihat keadaan dunia ini bisa discouraged ya. Manchmal werden wir entmutigt, wenn wir die Situation der Welt sehen. Atau mungkin kita yang sudah terlalu sakit, akhirnya kita bikin defense mechanism, sudahlah saya nggak mau tahu dengan keburukan, kejahatan yang ada di dalam dunia ini, saya masuk ke dalam apa ini namanya tempurung saya sendiri, di mana saya aman, ghetto saya dan sebagainya. Oder man ist schon so sehr verletzt von dieser Bosheit der Welt, dass man sich zurückzieht, dass man in seinem eigenen Bubble, in seinem eigenen Ghetto zurückgezogen leben will. Ya, Mark Twain sampai pernah mengatakan kalimat yang terkenal itu ya, the more I know people, the more I love my dog. Mark Twain hat diesen bekannten Satz gesagt, dass je mehr ich Menschen kenne, je mehr liebe ich meinen Hund. Nah, Saudara, ini bahkan bisa menjadi pelarian ya kepada dunia binatang, karena dunia binatang kayaknya nggak melukai seperti manusia-manusia yang jahat ini. Und das kann ein Zufluchtort sein, in das Reich des Tieres zu sein, denn scheinbar gibt es diese Bosheit nicht zwischen den Tieren. Bagaimana, Saudara? Wie können wir das sehen? Saudara, kita dipanggil bukan untuk membangun defense mechanism tembok-tembok seperti itu ya. Aber wir sind nicht gerufen, um diese Mauern zu bauen, um uns zu beschützen. Tapi saudara perhatikan di sini dikatakan terang itu berbuahkan kebaikan. Sondern hier steht, dass die Frucht des Lichtes die Gütigkeit ist. Yang mengalahkan kejahatan itu bukan escape, saudara, bukan flucht, bukan. Tetapi yang mengalahkan kejahatan itu adalah penaburan kebaikan. Was die Bosheit bekämpfen kann, ist nicht die Flucht, sondern die Gütigkeit. Sama saudara, ini kalau pakai metafor terang gitu ya, metafor terang dan gelap. Und auch hier kann man die Metapher des Lichtes und der Finsternis nehmen. Ya, kegelapan itu bukan diusir dengan kita melarikan diri dari kegelapan, kan bukan saudara. Kegelapan waktu kita melarikan diri ya akan tetap gelap gitu, maka mungkin gelapnya meluas kali ya. Denn das Licht erreicht man nicht, indem man sich von der Finsternis, wenn man sich von der Finsternis flüchtet. Denn das bringt nichts. Vielleicht verbreitet sich gerade deshalb die Finsternis. Tetapi finsternis, kegelapan itu justru akan menjadi sirna waktu terang itu hadir. Aber die Finsternis vernichtet man gerade dann, wenn das Licht da ist. Maka sama saudara di dalam hal ini ya, prinsip yang sama gitu, kejahatan di dalam dunia. Bukan dengan kita menyembunyikan diri, mencari keamanan kita sendiri supaya kita nggak terlalu sakit, supaya kita nggak terlalu terluka gitu misalnya ya. Und das ist das Gleiche auch hier von der Bosheit und Finsternis der Welt kann man nicht bekämpfen, indem man sich versteckt, indem man flüchtet, indem man sich beschützt, um nicht verletzt zu werden von der Welt. Tapi orang yang meneladani Allah, yang menjadi peneladan Allah, ya dia menjadi seperti Kristus ya, hadir sebagai terang ya, yang pada akhirnya hancur di atas kayu salib, tapi dia menghadirkan apa yang disebut dengan Gütigkeit, yang disebut dengan kebaikan itu. Sondern indem man Christus nachahmt, denn er war da, er hat sich gezeigt in der Welt als Licht, so dass er am Ende am Kreuz gebrochen wurde für das Licht. So, mari kita minta kekuatan di dalam Tuhan kita Yesus Kristus supaya kita bisa menjadi saksi terang itu. Lass uns Gottes Kraft bitten, damit wir diese haben, um die Zeugen des Lichtes zu sein. Dan dunia yang gelap ini ya, ada kehadiran daripada orang-orang percaya yang membawa terang. Und in der finsteren Welt das Dasein des Lichtes ist durch die dieses Licht bringt. Kiranya Tuhan menguatkan kita semua. Möge Gott uns die Kraft dazu geben. Kita masuk di dalam doa, minta saudara Thomas untuk menutup. Lass uns nun gemeinsam beten.
Vater im Himmel, wir danken dir für die heutige Andacht. Wir danken dir, Herr, dass es so tief wieder persönlich in unser Leben gesprochen hat. Wir bitten dich, Herr, dass du uns tagtäglich diese Kraft gibst, dass du uns die Bewusstheit gibst, Herr, dass wir unser finsteres Leben hinter uns gelassen haben und im Lichte leben und im Lichte wandeln und hoffen sehr, Herr, dass dadurch das Licht gebracht wird in den Orten, wo du uns anvertraut hast zu sein, in unser Beruf, in unser täglichen Leben, in der Familie, in unserer Gesellschaft. Gib uns die Kraft dafür, Herr, und wir bitten und hoffen, dass noch mehr Leute dadurch auch zum Licht kommen. So legen wir jeden von uns in deinen Händen. Im Namen Jesu Christi beten wir dich an. Amen.